baby. Oh, kume apha. Baby, oko ndime apha ndiyazi uba ngabana bahleli pha abantu. Yho. Wesi uba ndiba late ngokwemsebenzini. Inoba bezi kaloku uzokuthatha. Ndihamba ngazuzolithatha fanele ndiphangele nje bayazi uba ngabana ndikhwela kubo. Akuthanda sama yontibileyo xa bengazi uzokuthatha ngisiphinde singenza sisolala. Kuyabanda nobanda. Siyolala. Masambe siyolala kuyabanda nobanda. Hey, buzi. Wafuna singene endlini sihambe siyolala kodwa fanele ndiye emsebenzini. Ndiyayazi loo nto leyo imoto ayifiki ayivi uzokuthatha. Yebo siyi-20 namhlanje date inyanga izawuphela. Yaqona funeke ndirentile, funeka ndithenga ukutya, funeka ndithenga umbane. Wena funeka ndikwenze inhloko ngoku wena uthi masiyolala. Ndilinda imoto uphangela apha. Ndifuna uphangela mani mna. Okay, ndiyakuva. But ayifiki imoto Masambe siyolala kuyabanda. Hayi andizukwazi uzolala busi ndizawulinda imoto. Xelela ngoba siyolala. Caba sizawutya umlalo. Jini. Xelela ngoba siyolala. Usame apha. Hawu ndisamile baby ndilinda imoto umsebenzi ndizawuthini. So, thini ke ngoku? Kanti siyolala. Busi. Hayi bo ngandimele ngomlalo mani. Funeka ndiye emsebenzini apha. Okay. You decide ba uyahamba okanye ubuyele endlini. Hey. Hleli konqena nokuphangela oko kakade. Hayi man baby mase ndingaphangeli man.